Layangan yuk. Nah, ini ada angin. Tuh, cuacanya gelap loh. Ngapain butuh angin? Orang gua naikin doang. Naikin. Ini kayak gini. Tuh, gua naikin layangan kan. Kan lah itu mah main kuda lumping namanya, bukan naikin layangan. Emang bagaimana naikin ya? Nih. Naikin layangan begini nih. Tuh, lihat. Tuh. Ya, hancur dah, Dor, layangan gua. Bener aja, Dor. Kan naikin. Oh iya, ya lupa gua. Ah, elah. Dut, lu di belakang, Dut, naik. Yaudah dah, gua di belakang dah. Iya, biar kayak enak ya. Ih, gila keren banget gitu lu. Iya, Dari Dor. mana lu? Oh, dari rumah. Dari rumah. Iya. Lu ngomong-ngomong, main motor lu banyak amat kayaknya. Ya pakai si bolot juga, Bendrik juga. Iya, itu minjem. Oh. Yang masih bujuk. Iya, itu minjem. Minjem lu banyak motor lu. Bukan motor gua. Gua yang minjem motor dia. Lah, mana ceritanya lu? Mana gua gablok motor sih? Lu lagi. Lu bisa begitu. Nggak tahu. Lu nyari apaan, Dut? Kaki gua diangkat-angkat. Duit kan. Lu nyari duit siapa emang? Duit lu jatuh? Duit orang. Hah, elah. Gua kira mah duit lu kali jatuh. Kali gua nemu. Buset. Dor, itu anak lu. Lah iyalah, Dut, anak gua masa anak orang. Wah, yang bener, Dor. Yang bener. Nggak percaya gua. Lah lu nggak percaya dari mana, Dut, lu? Ah, udah nggak percaya gua sama lu dah. Lu bini gua selingkuh gitu. Kagak, ya. Gua mau nanya, emang lu bisa beranak? Suwe lu Dut, tuh. Tenang deh, tenang dong. Tenang, tenang, tenang. tenang. Wow. Ngapain lagi tersangkain kembar? Muka lu belum ada deh. Muka nyamping. Itu siapa nggak ada minta? Hah? Itu siapa nggak ada minta? Ini bang, ini mantu banget nih. Ngopi mau ngerokok.